Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Базонгӕ сты сӕ ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Национ банчы сӕрдарӕй нысан ӕрцыд Бекъойты Сослан. Цалцӕг цӕуы Къостайы хъӕуы Мад Майрӕмы аргъуан. Куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ? Низ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕнын. Калоты Сослан консультацитӕ уадзы не мбӕстӕгтӕн. Ныфс мӕ ис, ног сӕргълӕууӕджы къухдариуӕгадӕй дарддӕр дӕр кӕй архайдзыстӕм рӕсугъд ӕмӕ стабилон фидӕн саразыныл, банысан кодта Гаглойты Алан йӕ раныхасы. Президент Национ банчы коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд Бекъойты Сослан. Гаглойты Алан банчы коллективӕн сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы бавдисгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ног къухдариуӕггӕнӕг банчы куыст ноджыдӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у къухдариуӕгад ӕмӕ кусджыты хсӕн ӕмбарынад ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныныл кусын. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ сымах хуызӕн рӕсугъд, хъарм, адджын коллективимӕ кусын базонон. Ерын Бекъойтӕй нӕ, Гаглойтӕй нӕ, кӕмӕйфӕнды дӕр адӕймаг куы уай, уӕд иунӕгӕй ахӕм хъуыддӕджытӕ размӕ кӕнын вӕййын байдайы зын, коллектив йӕ фарсмӕ куыннӕ балӕууй, уӕд. Мӕ сымахмӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ иуылдӕр курӕг дӕн, цӕмӕй йӕм фӕкӕсат. Ам стӕм Ирыстоны иумиаг хъуыддагыл, ӕмӕ алчидӕр хӕсджын у, чи нӕ кӕм кусы, уым кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Уырны мӕ, Бекъойты Сусаны къухдариуӕгадӕвӕг коллектив нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй кусдзӕн нӕ республикӕ ӕмӕ нӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Йӕхирдыгӕй дӕр мӕ уырны, фыццаг хатт коллективимӕ нӕ кусы, кӕсӕйрасыд иусы коллектив дӕр сымахыл баст у, сӕ фылдӕр иууылдӕр зонут, уым дӕр йӕ уважение, йӕ авторитет, йе фсармдзинад бакуыста уыцы коллективы дӕр ӕмӕ мӕ ныфс ис ам ноджы хъармдӕрӕй, рӕсугъддӕрӕй кӕрӕдзи кӕй бамбардзыстут ӕмӕ уӕ куыст иумӕ кӕй акӕндзыстут дарддӕр ӕви. Сосланы номӕй нӕхъӕн коллективӕн иуылдӕр бузныг, иуылдӕр ӕнтыстытӕ, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ӕз дӕр уыдис рӕстӕджытӕ ӕмӕ мӕхи уже уе мкусӕгыл нымадтон, афтӕ арӕх-иу дыууӕрдӕм кодтон куы проблемӕты фӕдыл, куы хъуыддӕгты фӕдыл. Президент ӕрсидт банчы къабазы алкӕцы кусӕгмӕ дӕр, цӕмӕй иумиаг хъуыддаджы хӕрзиуӕгӕн сӕ куыст ӕххӕст кӕной ӕмдыхӕй, цӕсгомджын ӕмӕ ӕмзондӕй. Ам нӕ фылдӕр иуылдӕр кӕрӕдзи тынг дзӕбӕх зонӕм. Мӕ кӕрӕдзимӕ ӕнтхъирӕнтӕ мӕ цыдӕртӕ мӕ куыддӕртӕ нӕ, фӕлӕ мын иу хъуыды ис. Кӕцыфӕнды куыстуаты, кӕцыфӕнды хъуыддагы хъуыддаг чи дара, ӕмӕ барӕй фыдӕнӕн митӕ чи кӕна, уымӕн ӕй мах дӕр нӕ ныббардзыстӕм. Это без привязки к личности вообще. В целом принцип. Я говорю сейчас про принцип. Хъыгагӕн, ерынмӕ уыдтон, амы кой нӕ кӕнын. Бирӕ хатт хорзӕй ӕвӕццӕгӕн дӕс аз куы фӕжурой, сӕ бырӕттӕ нӕ кары. Кто-то за слабость воспринимает, кто-то по-другому. Бекъойты Сослан дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис ног коллективимӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстджын куыст кӕнынӕй. Алан Эдуардович, спасибо большое за доверие. Это для меня большая ответственность на самом деле. Как вы знаете, последние 2 года я занимал должность директора акционерного сберегательного банка. И в первую очередь я хотел бы поблагодарить сотрудников, вот с кем я 2 года проработал, и на самом деле самоотверженно трудились. У нас было очень много поставленных задач, кое-что нам удалось реализовать, кое-что пока в процессе, там тоже будет доведено до конца. Относительно коллектива Национального банка я практически со всеми знаком и сталкивался еще и как клиент. И очень теплые и дружеские отношения практически с каждым. Последние 2 года мы уже взаимодействовали как регулятор и как коммерческий банк. И тогда тоже только лишь поддержка, только лишь добрые напутствия и слова. Спасибо вам всем большое. Я думаю, что надо двигаться вперед, не надо оглядываться назад. И спасибо большое. Приложим максимум усилий, чтобы оправдать ваше доверие, Алан Эдуардович. Национ банчы коллективимӕ фембӕлды кӕрон президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Национ банчы раздӕры сӕрдар Джиоты Жаннӕн ацы бынаты йӕ хорз ӕмӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй. Читхъуты Регина, Коцты Аидар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Венесуэлӕйы президентон ӕвзӕрстыты фӕуӕлахиз бӕстӕйы президент Николас Мадуро ӕмӕ йын уый фӕдыл раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг Николас Мадуройӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ, Венесуэлӕйы ӕмбӕстӕгтӕн та хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министры хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Тедеты Гермоген. Президенты иннӕ барамындмӕ гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Гӕбӕраты Таймураз сӕрибар ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Кърозы хъӕуы ботаникон цӕхӕрадон саразын. Уый нысанӕн нӕ университеты къухдариуӕгад Никитинаг ботаникон цӕхӕрадоны ахуыргӕндтӕ ӕмӕ Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг бынаты аскъуыддзаг кодтой куыстыты гуырахст ӕмӕ йӕ саразыны фадӕттӕ. Семӕ уыд нӕ исӕнгорд дӕр. Дарддӕр куыст цӕуы хӕххон хъӕу Кърозы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн цы зӕххы фадыг ис, уым ботаникон цӕхӕрадон саразыны фӕдыл. Фӕнд ма кӕнынц ам флорӕйы музей саразын дӕр. Ацӕугӕ къуыри та радон хатт уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы зонӕдты академийы национ зонадон центры минӕвӕрттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректоры фембӕлд. Место уникальное по-своему. Здесь абсолютная высота 1320 метров. 1320 метров. Это соответствует нижней части темнохвойно-широколиственного подпояса, лесного пояса в горах Закавказья. Вот. Можно будет отнести в какой-то степени ботанический сад тогда к категории горных ботанических садов, потому что аналогичных ботанических садов очень мало, это уникальные условия. Есть только горный ботанический сад в Дагестане, в Республике Дагестан. Он находится на высоте 1500-1600 метров. Нӕ университеты къухдариуӕгад Никитинаг ботаникон цӕхӕрадоны ахуыргӕндтӕ ӕмӕ Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда бабӕрӕг кодтой Кърозы хъӕу, цӕмӕй бынаты аскъуыддзаг кӕной бакӕнинаг куыстыты гуырахст ӕмӕ ботаникон цӕхӕрадон саразынӕн цы фадӕттӕ ис, уыдон. Уыимӕ фӕнд кӕнынц зонадон басгарынӕдтӕ ӕмӕ ахуырадон центр саразын, цыран зайынмӕ ахуыр кӕндзысты куыд дунейы алы рӕтты чи зайы, афтӕ бынӕттон зайӕгойты хуызтӕ дӕр. Необыкновенные места, словами не передать, какая красота. А вот это место, куда мы приехали для осмотра места под создание ботанического сада, для учебных, для научных целей, это место необыкновенное. Вокруг такие горы, альпийские, субальпийские луга, растения, несмотря на то, что где-то внизу жарко, зной, здесь все благоухает, цветет травяной полог, деревья все просто великолепные. Я прошел, зафиксировал, что здесь произрастает. Ацы аз ма марты мӕйы нӕ университеты бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. И при проектировании ботанического сада, я думаю, стоит часть растений сохранить, часть растений заменить на новые интродуценты, как говорят в науке, чтобы максимально обогатить и так очень богатую флору Южной Осетии. Сам ботанический сад, он действительно будет таким местом притяжения и развития туризма здесь. И, кроме того, без создания соответствующей инфраструктуры это работать не будет. Поэтому это предполагается, что здесь будет создана специальная инфраструктура, где будут проходить студенты практику, где будут обслуживающий персонал, где будет техника, потому что сам по себе ботанический сад – это, конечно, хозяйство достаточно хлопотное. Джиоты Оксана, Къудуты Лали, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Наркотикон буарадтӕ, транспортон цаутӕ ӕмӕ ӕндӕр фыдракӕндтӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты оперативон архайды фӕстиуӕгӕн ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы территорийыл цы фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд регистраци, уыдон раргом кодтой рӕстӕгыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Дыууындыккӕгӕм июлӕй дыууын фарастӕм июлмӕ мидхъуыддӕгты министрад срегистраци кодта ӕртӕ фыдракӕнды: адавыны хъуыддаг, йе сконды опиум кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ ӕнӕзакъонӕй зайын кӕнын ӕмӕ адӕймаджы кардӕй ныццӕвын. Фӕткхалӕн цаутӕ барадхъахъхъӕнджытӕ раргом кодтой рӕстӕгыл. Области УВД Цхинвала 28 июля поступило сообщение о том, что в приемное отделение РММЦ был доставлен неизвестный мужчина с колото-резанными ранениями. На место происшествия выехала следственно-оперативная группа МВД, которая установила личность пострадавшего. Им оказался 68-летний житель столицы. В ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками УВД столицы была задержана подозреваемая в совершении преступления 43-летняя жительница Цхинвала, которая созналась в содеянном. С места происшествия был изъят складной нож. Женщина помещена в камеру временного содержания. Мидхъуыддӕгты министрады Цхинвалы горӕтон управлени раргом кодта велосипед адавыны цау. Хъайтарты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй сӕ иу бахизӕны барадхъахъхъӕнджытӕ ссардтой, цы велосипед адавдӕуыд, уый Рама. Зӕрдӕхсайгӕтӕ разындысты 13 аздзыд ӕнахъомтӕ, кӕцытӕ басастысты сӕ архайдыл ӕмӕ сӕ ауагътой хӕдзӕрттӕм, фӕлӕ сӕм куы фӕсидой, уӕд хъуамӕ ӕрбацӕуой. Афтӕ ма барадхъахъхъӕнджытӕ рабӕрӕг кодтой, йе сконды наркотик кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ ӕнӕзакъонӕй зайын кӕныны цаутӕ. В ходе оперативно-розыскных мероприятий, направленных на выявление и уничтожение незаконных посевов и очагов дикорастущих наркосодержащих растений, сотрудники Ленингорского управления внутренних дел и Квасинского отдела внутренних дел изъяли в лесных массивах около 30 кустов дикорастущей конопли. За незаконное культивирование наркосодержащих растений сотрудники УКОН криминальной милиции и УВД Знаурского района привлекли к ответственности 33-летнего жителя Знаурского района, на приусадебном участке которого было обнаружено и изъято 9 кустов конопли. Транспортон фӕрӕз басгарыны рӕстӕджы автоинспекцийы кусджытӕ ссардтой ӕмӕ ӕристой ӕууилӕн пакет снюсы 13 пакеты. Шофырӕн медицинон басгӕрст ауадзыны фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг, уый марихуанӕйӕ кӕй пайда кӕны. Къуырийы республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрцыд иу фӕндагон-транспортон цау, кӕцыйы рӕстӕджы ничи бахъыгдард. Фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон автоинспекцийы управленийы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд фехалыны 285 цауы. Ӕртӕ шофыры ныхмӕ арӕзт ӕрцыдысты административон суагъӕтӕ, машинӕ нозтджынӕй кӕй скъӕрдтой, уый тыххӕй. Читхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Рсойты Зарема информацион рауагъд Абон. Раст кӕнын систӕ, уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты сӕрдӕн куыстытӕм. Къостайыхъӕуы цалцӕг цӕуы Мад Майрӕмы аргъуан. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый фӕстӕ та фадатмӕ гӕсгӕ аргъуаны къултӕ сфӕлынддзысты уазнывтӕй. Арӕзтадон куыстытӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд. Къостайыхъӕуы Мады Майрӕмы аргъуаны дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, кӕцытӕ райдыдтой ацы аз майы мӕйы. Ацы аргъуан у нӕ республикӕйы территорийыл истори ӕмӕ архитектурӕйы цыртдзӕвӕнтӕй иуыл рӕсугъддӕртӕй сӕ иу, кӕцы йӕ аив хуызӕй йӕхимӕ здахы цӕстӕнгас. Аргъуаны уал нырма раст кӕнынц систӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та рывналдзысты сӕ сӕрдынмӕ. Арв ныццавта мӕн йӕ валийӕ йӕ агъуыст сыппӕрста дурӕй у мечеген. Не сыппӕрста мӕ дон ссыди, мӕ рогӕй афтӕ фӕси, мӕ доныл нӕ ссыди. Мӕ мидӕгӕй йӕ сӕрст кӕй ссыди, уый донӕй ссыди рӕстӕгмӕ рӕстӕгмӕ мӕ уже калди. Мӕ куы байдыдтам морозын, куы сыгъдӕг кодтам, уӕд нӕ уӕд розынди сӕ къамтӕ иууылдӕр сытӕджы хъӕуы сорозын. Нӕм иу фӕнд нӕ уыдис, ӕндӕр кусджыты скодтам, мӕ уыдон та загътой, мӕн дам афтӕ хуыздӕр уыдис, ӕмӕ дам тумбоз ӕмӕ фидардӕр. Нӕм цементно-песковый растворӕй штукатурка кӕсхон, чӕлмайын йӕ къултӕ хъуамӕ сфидар кӕнӕм иууылдӕр. Стӕй урсӕй сӕртырсауджын ис, ӕмӕ сахуырджыстӕм. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ адӕймаджы. Фыд Симон куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ райгонд уаиккой бынӕттон цӕрджытӕ дӕр сын куы баххуыс кӕниккой, уӕд. Историон къухфыстытӕм гӕсгӕ аргъуан сарӕзтой византийаг, бердзейнаг дӕснытӕ. Фӕстӕдӕр Кавказ Уӕрӕсейы империйы скондмӕ куы бацыд, уӕд аргъуан ногӕй сарӕзта ирон ӕхсӕнад. Ацы аргъуан арӕзт ӕрцыд цыппӕрдӕсӕм ӕнусы ӕмбисы. Хӕмхъӕу куы сырӕзт, уымӕй бирӕ раздӕр. Ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕмбисы та аргъуан ногӕй сцалцӕг кодтой ацы хъӕуы цӕрджытӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг куыстытӕ конд фӕуыдзысты дыууын фыццӕгӕм сентябрмӕ, Мады Майрӕмы дзуары бонмӕ. Уже штукатурка почти фӕци. Ма потолок федта, орозан дыууӕ кусӕн. Иу ма баззадис штукатурка. Мӕ иу дыууӕ мӕ фӕуыдзысты. Фыд Симо ма банысан кодта, зӕгъгӕ сын нырма фадат нӕй аргъуаны къултӕ уазнывтӕй сфӕлындзынӕн, фӕлӕ сын куыддӕриддӕр фадат фӕзына, афтӕ рывналдзысты ацы куыстытӕ сыххӕст кӕнынмӕ дӕр. Оттаты Алена Медойты, Ренат Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Рынчынты басгарын ӕмӕ сын раст диагноз сӕвӕрын. Уый нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зындгонд хирург-травматолог Калоты Сослан. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ бӕстӕмӕ хуынд цӕудзысты медицинӕйы алы профессийы специалисттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томасы фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зындгонд травматолог ӕмӕ ӕнгуылдзты хирург Калоты Сослан. Уымӕ хорз фӕлтӕрддзинад ис травматологи ӕмӕ ортопедийы фадыджы ӕмӕ зындгонд у рынчынтӕн раст диагноз сӕвӕрын ӕмӕ сын ӕнтыстджынӕй операцитӕ саразынӕй. Предложение поступило от министра здравоохранения Томаса Джиккаева приехать в Южную Осетию и проконсультировать людей с патологией верхней конечности. Помимо меня у меня травматология, еще будет проктолог и еще одно направление. Они будут на новой неделе с субботы на воскресенье 2 дня. Процентов 40-50 их надо будет оперировать. Мы их подготовим, прооперируем. Цхинвалмӕ ӕрцыды сӕйраг нысан у рынчынты басгарын ӕмӕ сын раст диагноз сӕвӕрын. Уый басгӕрста 30 адӕймагӕй фылдӕр алыхуызон цӕфтӕ ӕмӕ ӕнгуылдзты низтимӕ травматологийы ӕмӕ ортопедийы низтӕй чи тыхсы, уыцы рынчынтӕн радтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уынаффӕтӕ ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты дарддӕр хос кӕнынмӕ. Мӕнӕн ӕхсызгон у, мӕ бон кӕй сси цардӕм ӕрцӕуын ӕмӕ адӕмӕн баххуыс кӕнын. Ахсджиаг у, цӕмӕй алкӕцы пациент дӕр райса ӕмбӕлон ӕххуыс, банысан кодта Калоты Сослан. Мы как бы открыты, мы не отказываем никому, мы собираемся, да. Изначально мы с ним так и обговаривали, когда разговаривали на эту тему, мы так и обговаривали, чтобы это не было единичной акцией. С какими проблемами к вам В основном, кого я сейчас отобрал на операцию, они все кистевые. Патология кистевая у всех. И карпальный синдром, и синдром Нотта, и застарелые повреждения разгибателей, и контрактуры Дюпюитрена, и неправильно сросшиеся переломы пястных костей, допустим. Ну, много, много. Посмотрим. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр Джыккайты Томас банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕмӕ бӕрзонд квалификацийы дохтыртӕ ӕрхонын хорз фадат у рынчынты ӕнӕниздзинад басгарынӕн. Афтӕ ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕйы информацимӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ бӕстӕмӕ хуынд цӕудзысты медицинӕйы алы профессийы специалисттӕ дӕр. Оттаты Алена, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Кодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 18 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.